Cher était un homme du village, un pêcheur respecté pour sa force et son courage. Ce matin-là, il se leva avant l'aube, poussé par une intuition étrange, comme si la mer murmurait son nom dans son sommeil. Le ciel était encore sombre, mais une lueur orangée commençait à percer à l'horizon, annonçant l'arrivée du soleil. Il prit son filet et son couteau et marcha vers la plage, les pieds nus enfoncés dans le sable frais et humide. Alors qu'il avançait, le soleil se levait lentement, transformant le ciel en une toile de couleurs vibrantes. Les vagues, douces et régulières, semblaient danser en harmonie avec le chant des oiseaux marins. C'est alors qu'il l'aperçut. Une silhouette assise sur un rocher noir, au bord de l'eau. Elle semblait sortie d'un rêve, une apparition si belle qu'il en eut le souffle coupé. Kumba. C'était son nom, comme elle le lui murmura plus tard. Ses cheveux longs et soyeux semblaient tissés de fils d'or et d'argent, et ses yeux étaient comme deux abysses, profonds et mystérieux, reflétant toute la sagesse des océans. Elle portait une robe légère, presque transparente, qui dansait avec le vent, comme si elle était faite d'écume de mer. Quand elle se tourna vers lui, un sourire énigmatique aux lèvres, Cher sentit son cœur battre plus fort. Elle lui tendit la main, et sans hésiter, il s'approcha. Leurs doigts se frôlèrent, et une étrange chaleur parcourut son corps. Kumba commença à chanter, une mélodie douce et envoûtante qui semblait résonner avec le bruit des vagues. Cher était captivé, hypnotisé par sa voix et sa beauté. Ils parlèrent pendant des heures, assis sur le rocher, tandis que le soleil montait dans le ciel. Kumba lui raconta des histoires de créatures marines, de trésors engloutis et de royaumes sous-marins. Elle semblait connaître chaque secret de l'océan, chaque courant, chaque vague. Cher, fasciné, ne pouvait détacher son regard d'elle. Quand vint le moment de partir, Kumba lui dit « Reviens demain, cher. La mer a encore tant à te raconter. » Et avec un dernier sourire, elle plongea dans l'eau, disparaissant sous les vagues avec une grâce surnaturelle. Cher resta là, immobile, le cœur rempli d'une émotion qu'il ne pouvait expliquer. Il savait que sa vie venait de changer à jamais. Un mois après leur rencontre, Cher décida de présenter Kumba à son village. Il était fou de joie et de fierté, impatient de montrer à tous la femme qui avait capturé son cœur. Le jour venu, Kumba entra dans le village, vêtu d'une robe légère qui semblait danser avec le vent. Ses cheveux longs et ondulés brillaient au soleil, et ses yeux verts captivaient tous ceux qui croisaient son regard. Les villageois furent éblouis par sa présence. Les hommes la regardaient avec admiration, tandis que les femmes chuchotaient entre elles, impressionnées par sa beauté. Les enfants, curieux, s'approchèrent timidement, attirés par son sourire envoûtant. Kumba leur tendit la main, et ils se mirent à rire, comme si elle avait un pouvoir magique sur eux. Mais au milieu de cette foule joyeuse, un homme observait la scène avec méfiance. Baba Sékou, le vieux sage du village, se tenait à l'écart, les bras croisés et les sourcils effroncés. Il avait vu beaucoup de choses au cours de sa longue vie, et il savait reconnaître les signes d'un danger caché. Les jours passèrent, et Cher vécut des moments de bonheur avec Kumba. Elle était douce, attentionnée, et semblait comprendre chaque fibre de son être. Leur amour était intense, presque magique. Mais peu à peu, Cher commença à remarquer des choses étranges. Chaque nuit, alors qu'il dormait profondément, Kumba se levait doucement, glissant hors du lit comme une ombre. Elle quittait la maison, disparaissant dans l'obscurité pendant des heures. Au début, Cher pensa qu'elle avait simplement besoin de prendre l'air, de se ressourcer sous les étoiles. Mais une nuit, alors qu'il se réveilla en sursaut, il la vit partir. Son cœur battit plus fort, et une curiosité insatiable s'empara de lui. Il décida de la suivre. Cher suivit Kumba à distance, cachée dans l'ombre des palmiers. Elle marchait avec une grâce surnaturelle, ses pieds nus ne laissant aucune trace sur le sable. Elle se dirigea vers le bord de l'eau, où les vagues venaient doucement lécher le rivage. Là, sous la lumière argentée de la lune,
Elle s'arrêta et tourna son visage vers le ciel. Cher retint son souffle. Il vit alors quelque chose qui le glaça d'effroi. Kumba plongea dans l'eau, et au moment où ses pieds n'ont touchèrent la surface, une queue de poisson scintillante apparut à la place de ses jambes. Ses écailles brillaient comme des pierres précieuses, reflétant la lumière de la lune. Elle nagea avec une grâce incroyable, disparaissant sous les vagues avant de réapparaître plus loin, comme si elle dansait avec l'océan. Cher resta immobile, le cœur battant. Il comprit alors que Baba Sékou avait raison. Kumba n'était pas humaine. Elle était une sirène, une créature des profondeurs. Cher retourna à la maison, l'esprit en ébullition. Il savait maintenant la vérité, mais son amour pour Kumba était si fort qu'il choisit d'ignorer cette réalité. Il se convainquit que leur amour pouvait surmonter tout obstacle, même celui de deux mondes si différents. Le lendemain matin, Kumba était de retour, aussi belle et mystérieuse que toujours. Elle sourit en le voyant, ignorant qu'il l'avait suivie. Cher, lui, garda son secret, déterminé à protéger leur relation, coûte que coûte. Cependant, les obstacles commencèrent à s'accumuler. Les poissons devinrent rares, et les villageois murmurèrent que la présence de Kumba portait malheur. Les tempêtes se firent plus fréquentes, et les récoltes furent mauvaises. Cher se retrouva tiraillé entre son amour pour Kumba et son devoir envers son village. Un soir, alors que la tension atteignait son paroxysme, Kumba prit Cher par la main et lui dit « Mon amour, je ne peux rester ici plus longtemps. La mer m'appelle, et notre amour ne peut exister dans ce monde. Je suis une créature des eaux, et toi, tu appartiens à la terre. » Cher, le cœur brisé, comprit enfin la vérité. Il réalisa que Baba Sékou avait raison. Les larmes aux yeux, il regarda Kumba s'éloigner vers l'océan, son corps se transformant en une silhouette scintillante qui disparut sous les vagues. Cheikh retourna au village, changé à jamais. Les jours qui suivirent son adieu à Kumba furent marqués par une profonde réflexion. Il marchait lentement, les épaules légèrement voûtées, comme si le poids de son chagrin et de ses regrets pesait sur lui. Les villageois qui avaient autrefois murmuré contre lui le regardèrent maintenant avec un mélange de pitié et de curiosité. Ils sentaient que quelque chose en lui avait changé, quelque chose de fondamental. Il se dirigea vers Baba Sékou, le vieux sage, qui l'attendait sous l'ombre protectrice du grand baobab. Le vieil homme, assis sur un tabouret en bois, le regarda approcher avec des yeux pleins de compassion. Cher s'agenouilla devant lui, les larmes aux yeux, et demanda pardon.